Nakasira ku ishuri. Agusubize ku ishuri. Ngangurira. Akuguriye n'amakaye. Nk'undi muvyeyi wari we wese yogira umutima w'ikigongwe akavuga ati urya mwana ndashogira ico nokoze. Nikihe kintu wosaba abantu b'abavyeyi bafise imitima mbese bafise n'uburyo byo kunda ko bakwigisha? Nicaye ikintu wosaba? Ndaseka ndikora musa abakunzi ba Roy TV muri kumwe na Bella shaka kuri mikro za Roy TV uko bimenyereye uno munsi nkandi kwategurira kuja kids yarazi igihe mutayibona ikiganiro nkoresha abana abari bo bose uno munsi ndashimira gukoresha abana bo mwibarabara abana bafite ubuzima busa n'ubutoroshe reka turavugana n'umwe wese kugira ngo mumve ikibazo aho kiri mbese mumve n'ivyo bifuza ko bokorerwa kuri buno buzima barimwo. Reka ndabakire umwe wese ndamubaze akazina kiwe hama dutangure ikiganiro cyacu nyezina. Mwana ni sawa? Witwa gute? Emery. Okay, nawe witwa gute? Niyonkuru nde? Fabrice. Mwana nawe witwa gute? Ndizemana Jamali. So mwabumvise amazina Emery, Fabrice hamwe na Jamali n'abana nasanze bari ahantu vise ndabayitushe ndavuga ati reka nkore buja kiza nyine si plus magenda ntayikoze kugira ngo ivyabo cyangwa se ivyifuzo vyabo bishobora kuri ku mitima ya benshi kuko nta wamenya ico ejo hatubikiye. Rero ngo bandabaze bana ni kuva ryari ko nabonye mujyamye ngaha hasi mu gazon niho muba? cyane aho bageze niho barara. Mwana nawe ko twahuye uko uradandaza utuntu ubahe? Mba mu Kinama. Ubana n'abavyeyi? Oya. Ufite imyaka ingahe? 14. Unawe ufite imyaka ingahe? 13. Nawe ufite imyaka ingahe? 15. Okay. None byageze gutogera mushike ngaha mu gisagara ca Bujumbura? Wowe nawe kwavuze ubana n'abavyeyi bakwande? Umuhungu araho yamanukanye. N'umuhungu yakumanukanye? None ubona ubuzima bukoroheye? Jewe mbayeho neza. Ubayeho neza? Sawa. Mwana nawe wewe byagenze gute kugira ngo wisange uri ngaha mu gisagara ca Bujumbura? Ninde yakuzanye bimeze gute? Twari tutanye n'undi muhungu tubana. Mwazanye n'umuhungu? Tubana. None ko nasanze muri kumwe n'uyu hari ico mufana? Turegeranye inzu. Muregeranye? Sawa. None bon niko nasanze ufise ibikomere umubiri wose byagenze gute? Waragize accident cyane? Waguye mu mufurege ushobora komereka? Ntiwigeze wama n'umuntu akuvuza? Ntiwigeze utangura uvuga ati uratanguye amashuri uragiye kwiga nk'abandi bana? Wavuze ko uvuga he? Nawe we tubwire bon ko abandi bana ubu bari ku ishure nawe ukaba utari ku ishure wiyumva gute? Papa yarase kungurira amakaye. Papa? Yanga kungurira amakaye. Yarase kungurira amakaye papa wakuvyara? Ariho. Papa we yitwa nde? Mawe n'Imana Ezekiel. Mawe n'Imana? Ezekiel. None mwana nawe ko utari ku ishure sivyo kandi uri mu myaka y'abana baba bari ku ishure nk'abandi ikibazo kiri he canke niwo tugeze wifuza kwiga? Ndi wosubiza ku ishuri nokwiga. Wosubiza ku ishuri nokwiga. Uronse ukuja ku ishuri wo kwiga? None byagenze gute ko mbona udandaza utuntu kuvuga ati ntabwo uri ku ishure n'amahitamo yawe canke wabuze ibikenewe ku umunyeshuri kugira ngo yige? Nta na kimwe wabuze? Ni ubushake bwawe wavuze ati sinzokwiga? Nageze mu wa 4. Ariko ntiwayamaze ko utayamaze nk'abandi bandanye wiga nk'abandi? Wachibaza kwanza urondera amafaranga? Nimanukiye mu gisagara kurondera inoti?
none ubona aho uzironka inoti wifuza ya ndaronka makenyi uraronka makeya sawa none ni cyahe ikintu wifuza cyangwa se urifuza kuzoba urinde muri kazoza kawe keza wifuza yuko usubira ku ishuri ni ukuvuga iminsi yose wowe wamuri ngaha mu barabara ahantu agusanze niho wama uri iminsi yose icyo wifuza sibyo icyo wifuza akamotera nyenshibero wacu umukuru w'igihugu cyangwa uwundi muntu wese w'umuvyeyi afise umutima wo gufasha n'akahe kajambo uwo mutura kugira ngo aho ari hose kamukore ku mutima wo musaba iki sawa na wewe wambwiye ko nawe wifuza kwiga ariko wabuze ibikoresho papa wawe yaranse kubikugurira kandi ariho mbega n'akahe kajambo wotura papa wawe aho ari hose kugira ngo akumve ko ubu uri mu buzima nk'ubu ujyama mu ibarabara ukabura n'ibyo ufungura kandi papa ahari n'akahe kajambo mutura papa wawe aho ari hose yashaka ashyira ku ishuri agusubize ku ishuri ngangurira akuguriye n'amakaye nk'undi muvyeyi uwo ari we wese yogira umutima w'ikigongwe akavuga ati ujya mwana ndashobora kugira icyo nokoze n'ikihe kintu wosaba abantu b'abavyeyi bafise imitima mbese bafise n'uburyo vyokunda ko bakwigisha n'icahe kintu wosaba mama yashaka akaza anyegere hafi apana papa wawe uwundi muntu uwo ari we wese noza ku ishuri gusa uje ku ishuri gusa wifuza kwiga nk'abandi bose uronka ubumenyi n'akarengo kazoza keza kari mu makaye ubu nibwo Burundi bw'ejo rero abantu bose bashobora kuba bo batushe n'ubuzima bw'aba bana harimo papa w'uyu mwana aricariho ntabwo ari imfuvyi malekazima uyu wewe ni imfuvyi ariko uyu arafise abavyeyi arafise papa ariko papa wiwe yaranse kumwigisha nk'abandi bana murumva yuko bagenzi ivyo bintu ntabwo biryoshe na gato ntabwo biryoshe kugwaruka rukiri ruto kuko aba nibo Burundi bw'ejo ntawamenya ico ejo hatubikiye reka mbaze wundi mwana nawe twumve ico yifuza muri kazoza kiwe umwana nawe wifuza iki n'akahe kajambo turakora gukurikirana ubuzima bwawe ico wifuza ko cokoreka tweke nifuza bofata reka kuganda tembereza ibintu ndiko ndadandaza ivyo bintu utembereza ntibikunyuze ndabidandaza bigahera wowe wifuza ko bogufasha kugira ngo uronke ibindi bintu wokora bitari ivyo baguhindurira ubuzima none nk'ubu nawo uronse umuntu agusubiza ku ishuri ukiga ntabwo wokwiga sawa sawa so abakunzi ba Royal TV muri rusange rero reka sari bano bana bavuge ukuntu wiyumvise gute igihe naza kuguhamagara ngo ati mwana uwo nkundira ko tuyaga wiyumvise gute mu mutima mbega mu buzima mubayemo nizahe ntambamye muhura nazo ibintu bikunda kubagora mu buzima bwa misi yose n'ibiki ibintu ukunda kubona ati ibintu biratugora kuronka n'ibiki kubura ibyo kurya uragwara ukabura uko wivuza Sabagenza bavyumvise ngira murabona uno mwana afise n'ibikomere ku mubiri baragwara bakabura n'ikinini nk'uko yabivuze baragwara bakabura n'ikibavura rero abavyeyi bose aho muri ushobora kuba uri hanze y'igihugu ushobora kuba nk'uko tumenyereye uri diaspora aho ufise umutima w'urukundo hariho abana bagifise ubuzima vraiment buciriritse ushobora kuba uri no ngaha mu gihugu mugabo nta mutima wa partage dufise ku bandi hari abana bakeneye ubufasha nk'uko mubibona abana b'ibara bariho kandi baracariho rero iri niba koneza kuronka abana batatu mwumvise ivyo bifuza muri rusange bose n'abaminere n'abana bakiri bato kandi mwumvise ko bifuza gusubira ku ishuri rero turi mu Kamenge ni kujya Gare du Nord kujya mbere entreta niho turi niho nakoreye niho ndi kumwe n'abana bana tuko turavugana rero tatse akamo kugira ngo umuntu wese ugira umutima w'urukundo umutima w'icyoterera umutima wo kwitaho abana mu barabara kugira ngo iyi ambuteyage y'abana mu barabara hariya ihagarare kandi igabanuke mu gihugu cyacu
yari Bella Shaka kuri micro za Royal TV ndabakunda cyane inyuma ya kamera turi na Isma Oji abikora neza cyane reka ndabifurize ushobora kuba uri hanze y'igihugu ijoro ryiza igitondo cyiza umuyengamo mwiza bivanye n'aho uherereye naho ubutaha rero ku yindi Buja Kids ciao ciao